Mester bisa e seminario ta hopi interesante, oke natuurlijk e CMMA ta deal ku víktimanan di trafikashon di hende, e tòg tin hopi kosnan ku ta similar, manera e ta papiando over di e coercion control, esei ta e sistema tambe ku e trafikadornan ta usa pa influensiá nan víktimanan pa krea kontrol pa nan ta hasi kiko nan kier. I aunke natuurlijk e slachtoffers ta diferente, nos no ta deal ku Kasanan, muchanan, etc. Pero e ta quite possible ku e ta bai sosodé den futuro. Dus e ta hopi leerzaam. Mi ta siña hopi di dje, vooral e connection points ku ta bisa hey bo sa e ta e ta sosodé riba diferente tereno, no solamente den nos experiencia pero tambe den e situacionnan na kas di hende i ku nos mester ta hopi aware kiko ta pasando einan i kon nos mester interpretá e señalnan. Esei ta den nos eksperensia tambe ta un problema ku ta bisa e huesnan te ainda no sa presis kon pa interpretá e storianan i mi net a papia ku mi kolega ku esei ta informashon ku nos por usa tambe di ora nos ta bai korte pa representá e víktima ku su storia, su eksperensia. Ya, e no ta feiten as such, no. E ta hopi biaha, no tin violencia fisico, pero e control cu e traficador ta crea riba e tereno psichico y con nan yega na punto cu nan ta haña kico nan kier, esey ta puntonan cu nos mester informa e huesnan mas riba djere pasobra e ora e plachi ta completo. E traficacion di hende e ta sosode, nos tin diferente caso tur aña. E sistema ta worde usa manera mi ta bisa. E realidad di domestico, violencia domestico ya no ta nos tereno, pero mi tin impresion cu e cifranan cu a worde presenta ta corecto. E ta sucede hopi mas cu nos ta pensa y nos problema ta cu nos no ta reconocele. Y esey mi ta kere e seminar aki ta un bon step. Pa informá diferente gruponan kon pa rekonosé i no pa tuma e manera fásil ai esei ta kosnan ku ta sosodé den tur relashon, bèrdat e por sosodé, pero e por yega un nivel ku e ta krea en bèrdat òf e situational violence manera nan ta bisa òf e kontrol, e coercion control ku ta e forma mas èrg. Dus mi ta kere nos mester siña nos mes bai seminarnan asina. Pa siña kon pa rekonosé e tuma serio. So hopi biaha víktimanan di trafikashon òf víktimanan di violensia doméstiko no ta wòrdu tumá den serio. We have a cultural factor and upbringing factor that is normalizing you know the patriarchy and the macho mentality. Hopi contento di wak cu e topico aki ta un topico cu ta wordo papia hopi mas compara por ehempel un binti aña pasa nos ta wak cu e tempo ey tabata echt un tabu. Dia pa dia bo ta wak tin mas concientisacion, tin mas ayudo, tin mas sosten di comunidad tambe pa Eigenlijk ya, e survivorsnan di e problema aki, nos ta spera ku esaki por sigui mehorá tambe, pasobra no solamente e survivor ta esun ku ta pasa den esaki, pero tambe hopi biaha bo tin muchanan tambe envolví, hóbennan, dus ta ègt ful e famia ta sufri di e problema aki. Kemènt pa nos, nos ta hopi orguyoso di wak ku tin kambionan positivo ta keda bin ku tempu, anto pa nos ègt ta esei ta e parti hopi importante, ke ta wòrdu papiá ku tin konsientisashon. I tin algo ta wordo hasi pa ku e topiko aki? Lastimamente si, esaki ta un topiko ku nos ta haña yamada di dje. Muchanan ta indiká ku nan ta skucha mama ku tata ta pleita òf famia ta pleita na kas, anto nan no ta sinti nan mes safe òf nan no ta sinti nan mes bon den un hogar asina. Tambe bo ta wak hopi konsekuensia pa e banda di skol, e konsentrashon, tur esakinan. Dus p'esei, vooral pa e parti di e mucha, nos ta wak ku tòg e ta bon pa keda konsientisá e pueblo i papia over di esaki. I mas importante, ku hopi biaha nos no ta pensa about it, pero un mucha ku e no ta mak mee e violensia ei, pero si e ta skucha ku esaki ta tuma lugá, esei tambe ta un tipo di abuso. Keme hopi hende no ta konsiente di esei, anto awor ku nos ta wak ku mas konsientisashon ta bin over di e tema ei, esei ta hopi bon.